Mba'éichapa che angirũ Ñemby Tembikuaatypegua. Hola amigos de Ciencia del Sur. Che cheréra David Galeano Olivera ha are guive amba'apo guarani ñe'ẽ ha guarani reko ñemyasãime ha ñemombaretépe. Avei peichahápe añemoarandu, añembokatupyry ikatu hag̃uáicha aikuaa porãve ha aikuaaka porãve pe ñane ñe'ẽ guarani opavavetépe. Che angete ha'ékuri peẽme ñemby, ha ñemby he'ise hína sur, ha tembikuaaty katu ou tembikuaa atýgui, tembikuaa he'ise hína conocimientos humanos ha aty péva he'ise hína conjunto, tembikuaaty upéicharamo he'ise ciencia guaraníme, ha upévare che ambohérakuri ñemby tembikuaaty. Péva castellano-pe ñambohasávo he'ise hína Ciencia del Sur. Guarani ñe'ẽme heta mba'e oĩ ojehupytýva, ojekuaáva, ojekuaa porãvéva umi tembikuaa reka rupive. Tembikuaa reka, péva hína investigación. Ha péva ojejapokuévo ojejuhu heta mba'e yma ndojekuaaporãiva'ekue. Umi apytépe oĩ hína peteĩ mba'e hérava ñembohovake. Ñembohovake he'ise castellano-pe contrastación. Ñande ikatu ñambohovake castellano ha guarani ha pépe jajuhúta mokõivéva ojoavyha. Ojoavy he'ise hína diferentes, diferencia. Castellano ha guarani ojoavy. El castellano y el guaraní lingüísticamente son idiomas diferentes. Guaraníme ñande jaguereko umi tyapu ndaipóriva castellano-pe. Ha castellano-pe oĩ avei tyapu ndaipóriva guaraníme. Ha pépe jajuhúma ñande mokõivéva ojoavyha. Ame'ẽta peẽme peteĩ techapyrã. Pe castellano-pe oñe'ẽva ndahasýi chupe he'i hag̃ua F, ha F rehe oñepyrũva fideo, fiambre. Ha guaraníme katu pe F ndaipóri, ndaipóri voínte guarani oñe'ẽva ahy'ópe. Ha péva he'ise hína hasykatuha pe guarani oñe'ẽvape ombohyapu hag̃ua pe F. Ha upéva rekovia osẽ peteĩ S. Ha péicharamo ñande ñahendúta heta ñande rapicha ojepokuaavéva guaraníme, oñe'ẽvéva guaraníme, sapy'ánte oñe'ẽ jave he'i sideo, he'irangue fideo, he'íva siambre, he'irangue fiambre. Upéicha avei pe L ñande jaguerekóva castellano-pe ndaipóri guaraníme, upévare heta ñande rapicha ndikatúi ombohyapu porã pe L ha péva rekovia osẽ chupe peteĩ R. Péicha oĩ he'íva oho armacén-pe, he'irangue oho almacén-pe. Ha oĩ he'íva avei peichahágui harto, he'irangue ndéve alto. Ha umíva ndaha'éi ñande rapicha ijurutavýgui térã oñembotavýgui péicha osẽha chupe. Péva he'ise hína pe ijahy'okuápe noñemohendaihague pe L. Ha péva he'ise avei tekotevẽha ñambo'e chupe L ryapu. Tekotevẽháicha avei ñambo'e chupe F ryapu. Umi umi mba'e ñande ko'ág̃a jaikuaa pe tembikuaaty rupive. Ko'ã mba'e jaikuaa tembikuaaty rupive ha'évo upéva he'ise hína esto sabemos ahora gracias a los estudios científicos. Péicha avei castellano-pe oñe'ẽva ikatu he'i ñe'ẽ oñepyrũva BL-pe térã BR-pe. Péicha ja'ekuaa blanco térã brazo. Ikatu ja'e avei FL, FR, flaco, frazada. Ikatu ja'e avei GL, GR, glauco ha gramo. Térã ikatu ja'e avei PL térã PR, plano, prado. Ha umíchagua hetave oĩ castellano-pe. Umía umi tyapu ndaipóri guaraníme. Guaranímengo oĩ oje'éva castellano-pe sílaba directa, ha pépe guaraníme oĩ consonante vocal, consonante vocal. Ndaipóri pe castellano-pe oĩháicha consonante, consonante ha upéi vocal. Guaraníme oĩ consonante, vocal, consonante, vocal. Upévare heta ñande rapicha ndikatúi ombohyapu heta ñe'ẽ. Che chemandu'a jepi peteĩva opavave oiméva peichahágui pehendúva, oĩ tapicha ndikatúiva he'i problema, he'i polema. Tuicha la poléma, aña polema oĩ he'íva. Ha péva mba'e rehe, guaraníme ha'e oñe'ẽ hague rehe ha guaraníme ndaipórigui pro ha ndaipórigui ble. Ha upéva tekotevẽ ñande jaikuaa ha ág̃a ñambo'évo chupe castellano, ikatu hag̃uáicha ha'e avei ombohyapu ha ombohyapu porã umíva umi tyapu oĩva castellano-pe. Umíva umi mba'e oĩ mbo'ehára sapy'ánte ndoikuaáiva ha peichahápe ojopyvai mitãme, ojopyvai mitãrusúpe. Ha pe mitãrusu sapy'ánte noñeñanduporãi, ndovy'ái, ndahetia'éi ha ohose hógape ha ndousevéi mbo'ehaópe oñemoarandu hag̃ua. Umi umi mba'e tekotevẽ ñande jaikuaa, ha umi umi mba'e ko'ág̃a ae jaikuaa porã oĩgui tapicha ojeporekáva, oĩgui tapicha ojapóva tembikuaareka, oĩgui tapicha ojapóva investigación guaraníme. Ha'éta avei peẽme castellano-pe ñande ñañe'ẽ jave ha oĩ pe mba'e hérava conjugación, ñande tenondépe térã ipahápe, moõ ñamoambue castellano-pe ipahápe. Péicha ñande ja'e caminar ha pe caminar-gui ñande jaheja camin ha upéi ñambojoapy camin o ja'e camino, camin as ja'e camina, camin amos ja'e caminamos. Ág̃a guaraníme oñe'ẽva ndaupéichai. Guaranímengo tenonde gotyo iñambue. Guaraníme oñe'ẽva he'iraẽ che a guata, nde re guata, ha'e o guata, ñande ja guata, a guata, re guata, o guata, ja guata, aguata, reguata, oguata, jaguata. Ha péa pe mitã péicha okakuaa, péicha ojepokuaa. Ha'e oñe'ẽvéramo guaraníme, péicha ha'e ombohyapu umi ñe'ẽ. Ág̃a ohasávo upéi castellano-pe ha avave nombo'éigui chupe, ha'e oñepyrũ he'ivaipa, nosẽporãi chupe. Ág̃a ndaha'éi ndoipotáigui, ha'e ndoikuaáiguinte upéva. Ha péva ñande ko'ág̃a jahechakuaa upe mba'e ojehuha oĩgui tapicha ojeporekáva, oĩgui tapicha ojapóva tembikuaareka. Péva ha'e hína pe investigación rapykuere, péva ha'e hína pe ñembohovake jajapóvo, pe contrastación lingũística jajapóvo. Oĩ avei peteĩ mba'e peẽme, oĩ heta ápe che recháva hína oñe'ẽva castellano ha guarani ha ndahasýiva chupe oñe'ẽ porã hag̃ua castellano ha guaraníme. Ha oñe'ẽ jave castellano-pe he'i voy a casa, a casa. Ha guaraníme oñe'ẽva katu nde'íri péicha, guaraníme ñande ñañe'ẽ jave ja'e aha ógape. Ha óga casa ha pe a. Ógape he'ise casa a. Castellano-pe oĩ pe hérava preposición ha guaraníme katu oĩ pe hérava posposición. Ha ipahaitépe avei ha'ese peẽme peteĩ mba'e ojehúva pe ñañe'ẽ jave. Guaraníme ñañe'ẽ jave, ñamoĩrãngue pe máva réra ha upéi ja'e pe ha'e oguerekóva. Péicha che ha'e Kalo ra'y, ikatu ha'e Kalo rajy, Kalo róga, Kalo korapy. Che ha'éramo Kalo ra'y, oimeraẽva ombohasáta chéve castellano-pe ha he'íta el hijo de Carlos. Ha ág̃a che ha'éramo Kalo ra'y, pépe oho Kalo raẽ, ha péa ambohasávo castellano-pe he'íta Carlos hijo, Kalo ra'y he'i hína Carlos hijo. Ha ñande jaikuaágui castellano-pe ja'e, castellano ñande ja'e el hijo de Carlos. Ha hijo raẽ ha upéi Carlos. Ha guaraníme katu Kalo raẽ ha upéi ra'y. Péa peteĩ mba'e ko'ág̃a ae jaikuaa porãva. Ha péa ohechauka ñandéve guarani ojoavyha castellano-gui ha castellano ojoavyha guaranígui. Péicha ikatu jajeporeka ha jajuhúta heta mba'e guarani oguerekóva iñongatupy. ha tekotevẽva ãichagua tembiapo rupive jaikuaauka ñande rapichakuérape, ikatu hag̃uáicha jahesape'a, ñamyesakã umi mba'e umi ndoikuaáivape. Oĩ heta tapicha ndoikuaáiva ko'ã mba'e ojehuha hína guaraníme ha castellano-pe. Péva rehegua tembiapo oĩ heta tapicha ojapova'ekue, Reinaldo Julián Decoud Larrosa ha'e peteĩva, upéi oĩ avei mbo'ehára katupyry omanómava, ha'éva hína pa'i José Valentín Ayala, oĩ avei Natalia de Canese, oĩ avei Félix de Guarania, oĩ mbo'ehára Carlos Ferreira Quiñónez, ha ambuéva omba'apóva pe ñe'ẽtekuaáre. Ñe'ẽtekuaa he'ise hína castellano-pe gramática, ha'ekuéra hína pe oje'éva chupekuéra gramáticos. Pepeve pe ñe'ẽ rehegua, ha ko'ág̃a amombe'use avei peẽme pe guarani reko rehegua. Mba'étepa pe guarani reko? Guarani reko niko he'ise cultura guarani. Ha pépe ñande jaikévo avei jajuhúta heta tapicha katupyry ojapova'ekue heta tembikuaareka, heta investigación, ha umíva umi tembiapo rupive omyesakã hetaiterei mba'e ndajaikuaáiva guarani reko rehegua. Tekotevẽ upépe ñanemandu'ami pe tuichavévare, pe ojehecharamovéva rehe. Péango peteĩ karai katupyry iñarandupaháva hérava Moisés Santiago Bertoni, ha ha'éngo hembiapokue apytépe oguereko peteĩ oñemoñe'ẽmeméva, ojehecharamoitereíva hérava La Civilización Guarani. Péa tekotevẽ opavavete ñamoñe'ẽ ikatu hag̃uáicha jaikuaa porãve pe guarani reko. Upe rire oĩ ambue tapicha ikatupyryrasáva avei, hetaiterei mba'e omboguapyva'ekue kuatia rehe ha peichahápe oikuaaukáva ñandéve pe guarani reko. Péa pe karai katupyry, pe karai arandu, héra León Cadogan. Ha'e oiko jepékuri umi mbyakuéra apytépe ha heta oiko rire ijapytepekuéra umi mbya ombohérava'ekue chupe. Mba'e he'ise péva? Castellano-pe péva he'ise hína le pusieron un nombre a León Cadogan, un nombre guarani. Ha upépe ae oiko ichugui peteĩ mbya. Ha oikokuévo chugui peteĩ mbya, pépe oñemombe'u chupe umi mba'e ha'ekuéra oñongatúva, ha'ekuéra nomombe'úiva oimeraẽvape. Ha umi apytépe, umi mba'e apytépe León Cadogan oikuaa hetaiterei mba'e ymave ha'e voi ndoikuaáiva ha ñande jaikóva ko'árupi katu ndajaikuaáivante avei. León Cadogan rembiapokue héra peteĩva hína Ayvu Rapyta. Péa hi'ãva'erã peichahágui pemoñe'ẽmi, pejogua ha pemoñe'ẽmi. Ha ambue hembiapo héra Yvyra Ñe'ẽry. Pe Ayvu Rapyta castellano-pe oñembohasa he'i el fundamento del lenguaje humano, péicha ombohéra castellano-pe. Ha pe Yvyra Ñe'ẽry katu he'i del árbol fluye la palabra. Pépe ñande jajuhúta hetaiterei mba'e ojoavýva pe paraguayo rekógui, ojoavýva pe cristiano rekógui. Ñandéngo heta oĩ ñande apytépe cristiánova, ha cristiano oguerovia oĩha yvága ha aña retã, ha guaranikuéra katu hekópe, ha'ekuéra he'i oĩha yvy marã'ỹ añoite. Pépe ñande rekokatúvo oĩ ñaimehaguéicha jahapáta yvy marãne'ỹme. Ha umi ami mba'e jaikuaa ko'ág̃a León Cadogan rembiapokue rupive. Upéicha avei ikatu ñamoñe'ẽ tembiapo ojapova'ekue Dionisio González Torres, péa pe tembiapo guasu ha'e ohaiva'ekue héra Cultura Guarani. Ha péicha jajuhúta heta tapicha ko'ág̃a rupi ha oñeha'ãmbaitéva ojeporeka ha ojapo umi tembikuaareka ombyaty hag̃ua umi tembikuaa ha mba'earandu oguerekóva guaranikuéra. Che ko'ã mba'e amyesakã peẽme mbykyveháicha ko'ág̃a, mbykymi amombe'u hína peẽme ha ág̃a Ciencia del Sur rupive che aiméta hína peteĩ aty guasúpe ha upépe amombe'úta pukumive ko'ã mba'e tekotevẽva opavetéva jaikuaa. Ko'ã mba'éngo ñanemoaranduvéta, ñanembokatupyryvéta. Upéicharamo Che ame'ẽ che aguyjevete che angirũ Eduardo Quintana, omotenondéva Ciencia del Sur-pe, ojepy'apýre guarani ñe'ẽre ha guarani reko rehe, ha ome'ẽre peteĩ tenda Ciencia del Sur-pe guarani ñe'ẽ ha guarani rekópe. Aguyjevete Eduardo ha opavavetévape ambohasa che maitei horyvéva.